Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer un nouveau cours, donc la respiration chez l'homme. Donc tout d'abord, on va commencer par cette activité, donc le mécanisme des échanges gazeux respiratoires au niveau des poumons. يعني غادي نشوفوا شنو هما التبادلات التنفسية اللي كيوقعوا لنا على مستوى الرئتين. Alors commençons par cette petite introduction. Au niveau des alvéoles pulmonaires se réalisent des échanges gazeux respiratoires. Donc comment les alvéoles favorisent-elles les échanges gazeux respiratoires et quel mécanisme permet ces échanges. Donc شنو تعرفنا دونك انه عمليه التنفس كتم لينا au niveau des alvéoles. Alors شنو هما هاد les alvéoles هما الحويصلات الهوائيه. Donc غادي نتعرفوا اكثر على les alvéoles et on va voir comment se fait le mécanisme de respiration chez l'homme. Alors tout d'abord غادي نشوفوا les caractéristiques des poumons comme surface d'énergie comme surface d'échange. يعني غادي نشوفوا كيفاش هاد les poumons يعني الرئتين كي لعبوا لينا دور مهم في هاد التبادلات التنفسيه. Donc كيف ما كتشوفوا في لا فوتو عندنا un ensemble d'organes اللي كيعطيونا le système respiratoire. Donc je vous ai déjà parlé de système digestif et on a dit que هو l'ensemble des organes اللي كيدخلوا لنا في la digestion. Donc دابا غادي نشوفوا شنو هو le système respiratoire. Alors le système respiratoire désigne l'ensemble des organes d'un être vivant qui ont pour but d'assurer la respiration, c'est-à-dire tous les éléments du corps qui participent à l'échange gazeux entre l'environnement et l'organisme. L'appareil respiratoire est également nommé système respiratoire. Donc le système respiratoire هو واحد المجموعة ديال الأعضاء اللي كتدخل لينا في عملية التنفس واللي كتتم لينا من خلالها التبادلات التنفسية ولا الغازية ما بين المحيط يعني الخارج و لو كور ديالنا وداخل لو كور. Donc maintenant غادي نتعرفوا en détail على هذا le système respiratoire. Donc le système respiratoire chez l'homme commence par la cavité buccale et nasale يعني كيبدا لينا بالفتحات الأنفية و la cavité buccale يعني على مستوى الفم باسكو كتعرفوا باللي بداية التنفس كتتم لينا من خلال الأنف والفم. Donc après عندنا le larynx et la trachée. Donc trachée هي القصبة الهوائية. Donc وهي واحد le tube qui conduit l'air vers les poumons يعني كتساعدنا باش ينتقل لينا الهواء إلى مستوى الرئتين. Et enfin les poumons à l'entrée et enfin les poumons. Donc à l'entrée des poumons, la trachée se divise en deux branches, chacune dans chaque poumon. Donc chaque branche se divise en bronchioles plus fins, jusqu'aux bronchiales microscopiques et celles-ci se terminent par des sacs alvéolaires. Donc شنو غادي نفهموا. Donc عندنا trachée يعني القصبة الهوائية ديالنا غتنقسم لينا لواحد لي دو واحد لي دو برانش يعني واحد القصبات الهوائية. سي بون دونك هذيك القصبات حتى هي بدورها غادي تنقسم لينا لدي برونشيول يعني قصيبيات هوائيه صغار منها وشاك برونشيول كينتهي لينا بواحد لي ساك الفيولير يعني كينتهي لينا بهذوك الحويصلات الهوائيه. بيان سور هاد الحويصلات الهوائيه برين لا فورم دي ساك بيان سور رامبلي دار يعني كياخذوا لينا واحد الشكل ديال اكياس مملوءه بالهواء. Donc, les sacs alvéolaires sont constitués d'alvéoles pulmonaires qui constituent les structures au niveau desquelles s'effectuent des échanges gazeux respiratoires entre le sang et l'air. Donc, غنعرفوا بلي هاد الحويصلات الهوائية ولا هاد les alvéoles عندهم واحد le rôle très important باش ils permettent les échanges gazeux يعني دوك التبادلات التنفسية ما بين الدم والرئة. Donc, j'espère تكونوا فهمتوا هاد la partie. Donc, maintenant on va voir une expérience. Donc, la mise en évidence des échanges gazeux au niveau des poumons. Donc غادي نديروا واحد l'expérience باش نعرفوا بها كيفاش كتتم لينا التبادلات التنفسيه على مستوى الرئه. Alors les données expérimentales يعني شنو غنحتاجوا في هاد l'expérience pour mettre en évidence les échanges gazeux respiratoires entre l'air et le sang, on va effectuer des comparaisons suivantes. يعني غنديروا واحد المقارنات وباش نقدروا نعرفوا شنو كيوقع لينا على مستوى الرئتين. Alors on va comparer l'air inspiré et l'air expiré يعني l'air اللي كنستنشقوا و l'air اللي كنطرحوا et on va comparer la quantité de dioxygène et celle de dioxyde de carbone. Donc غادي ندير واحد la comparaison بين ثنائي اكسيد الكربون و الاكسجين. C'est bon. Et on va comparer les sangs entrants et le sang sortant des poumons. وغادي ندير واحد المقارنه ديال الدم اللي كيدخل لينا الرئتين والدم اللي كيخرج منهم. Alors maintenant, on va voir l'analyse des données. Donc, qu'est-ce qu'on a analysé? Alors, l'air inspiré est relativement riche en dioxygène, alors que l'air expiré est relativement riche en dioxyde. Donc, c'est-à-dire que l'air, après avoir inspiré, les poumons se chargent en dioxygène et se déchargent
en dioxyde. Donc le sang entrant vers les poumons est riche en dioxyde de carbone, alors que le sang sortant est relativement riche en dioxygène. يعني الدم اللي كيدخل لينا لي بومون ديالنا، يعني الدم اللي كيدخل لينا الرئتين كيكون محمل بلو ديوكسيد دو كربون، يعني كيكون فيه CO2، طوندي كو الدم اللي كيخرج لينا من الرئتين كيكون ريش ان ديوكسيجين. دونك كيف ما كتشوفوا في هذا لو طابلو عندنا واحد لا كومباريزون انتر لير انسبيري لير اكسبيري. دونك كتلاحظوا بان كميه الديازوت هي نفسها في لير انسبيري اكسبيري، دونك 79%. الوغ بور لو ديوكسيجين كتدخل لينا كميه وفيره ديال الديوكسيجين وكتخرج كميه قليله، اي ديوكسيد دو كربون كتدخل لينا واحد الكميه قليله وكتخرج كميه كثيره في l'air expiré. C'est bon? Alors la conclusion, d'après l'analyse des résultats précédentes, on conclut qu'au niveau des poumons, il y a des échanges gazeux respiratoires entre l'air et le sang. يعني قدرنا نفهموا بان les poumons عندهم واحد le rôle très important في les échanges gazeux بين الرئتين والدم. Donc le sang donne à l'air le dioxyde de carbone et prend le dioxygène. يعني الدم ديالنا غادي يعطي الهواء لو ديوكسيد دو كربون، غيعطي CO2 وغادي ياخذ هو غيستافد من ديوكسيجين بيان سور، حيت الديوكسيجين عنده واحد الاهميه كبيره في لو كور ديالنا، وهو اللي غادي يعاوننا باش يتموا لينا بزاف ديال العمليات على مستوى الجسم. دونك maintenant غادي نشوفوا لي alvéoles. دونك هضرنا على الحويصلات الهوائيه غنتعرفوا عليهم اكثر. alors les alvéoles pulmonaires à chaque poumon une branche entre et se divise en branchioles. دونك هادشي اللي قلنا كتدخل واحد القصبه هوائيه وكتنقسم لينا القصيبات اللي كيكونوا bien sûr plus fines que les branches. Donc les branchioles sont plus fines que les branches, de plus en plus fines, et ces derniers se terminent par des petites cavités remplies d'air. Donc voilà, كيدخل لينا القصبه الهوائيه كتنقسم لينا القصيبات هوائيه. هذوك القصيبات كيكونوا محملين في الاخر ديالهم، يعني في لا dernière partie ils contiennent واحد لي sacs alvéolaires ولا الحويصلات الهوائيه bien sûr qui sont remplis d'air. Donc maintenant on va voir les caractéristiques qui favorisent les échanges gazeux dans les alvéoles. Donc غادي نعرفوا كيفاش كيتم لينا هاد التبادلات التنفسيه على مستوى الحويصلات الهوائيه. دونك غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك، يعني المميزات ديال هاد الحويصلات. دونك عندنا لا grande surface des alvéoles، يعني لي alvéoles كياخذوا لينا واحد لا surface كبيره، يعني واحد الحجم كبير. سي بون، يعني cela parmi les choses qui favorisent les échanges gazeux. Alors, la minceur de la paroi alvéolaire et la paroi des capillaires. Donc, la paroi, يعني الجدار اللي كيحيط لينا الحويصلات ولا كيحيط لينا les alvéoles est très fin. Donc, la minceur يعني الحجم ديالو ولا الجدار ديالو كيكون رقيق بزاف. C'est bon. Donc, عندنا la lenteur de la circulation sanguine. Donc, يعني كيكون عندنا واحد la circulation sanguine، كيكون عندنا واحد الدورة دموية كتدور كتكون على مستوى les alvéoles، et la paroi humide et perméable des alvéoles. دونك عاوتاني كتميزوا لينا بواحد لا باروا اللي كتكون humide، يعني كتكون لينا كومون ديراج مبلله ولا كي فافوريز les échanges gazeux، et كتكون لينا perméable، يعني كتسمح بواحد مرور de quelques substances. Alors on est arrivé à la fin de cette partie. Bien sûr c'est la première activité، غادي نهضروا اكثر في les autres activités là les alvéoles et les échanges gazeux. J'espère que vous avez compris. Bonne chance à tout le monde.